Kedamtang Phre niphai sirkep pen kep arni Taralangso along kapadopon kechengsi Karbi Anglong Fashion Week ahut khei barim apindeng sumpot joike pen kelongji aphan purang Vozi Polo pu isi online shopping app akimi kangpupon. Karbi Anglong Fashion Week Season 1 apharman Taralangso Diphu along kebipon ahut Dima Hasao pen Karbi Anglong District ariso ejang atum pen chelang rapetsi isi akenangsot thedung nihang nirep angbong khei barim apindeng sumpot aphuthak isi online shopping apps Vozi Polo pu amen irponsi ingpuponlo. Labangso Vozi Polo apps ahemphu mate founder Dhanjit Tisso, bidisar Mili Inghipi lapen Sale and Product Manager Rangsina Ronghang alangtum bang kethom chelangsi labangso Vozi Polo apps mate global online shopping apps ingpupon-iklo. Labangso 2020 pini kebilo. Lasi labangso kebi along exhibition ahin ahin pen kevang lapuson do. Lapen Vozi Polo ke labang ke isi global platform lo, isi designer atum aphan lake okol ilitum Karbi aphan det kali, North East la ethnic tribe atum aphan an amena pindeng sumpot labangso online shopping aphansi alanglitum labangso apps ingpuponji pusi pini labangso exhibition an sitame alanglitum dak demo aphan vanglo. Vozi Polo apps ke Facebook along lapen www.vozipolo.com along humri lote longponji. Lapen anparta jongsi kaprek kaprek akhei atum apindeng sumpot jongsi online shopping ji pulote 6002155565 anumber along humri tame pusi thanpon. So we thought that better we provide. So, and the actual platform is like to For local viewers or what? Yeah. Come and interact with us. Okay. Okay. মানে তুমি মানে North Karbi Anglong Fashion Week alongsi labangso launch ipu. Nangtum ke dhorok rong aji sitame isi platform do, halake tepik anlo. Sitame labangso Fashion Week si nanglitum bimsi labangso choice longlo pini labangso apps nangpupon. Ke abang ke pini, so din abang ke isi viewers ke isi platform ke. Platform ke. So nelitum abang mathalo, viewers atum ke ini ta bang lek. So alang viewers atum ta methang methang design do. Ta methang methang product do. So nelitum apps athu pen nelitum abang alangtum product hai promote dunpo. Kaprek kaprek traditional attire sitame, product sitame nelitum abang promote dunpo. Amatsi laso platform along kevang ke lahenlo. Ante koson lo non public reaction ke non amat ke nanglitum ke kam laso so eri tu pen den pen nangtum koson lo, feedback from the customer? Oh, I mean, kili pen ta feedback ke mesen het, nangtum keklem mesen lo. So, aron la mainly nelitum la focus ke traditional attire mati. All over India, like North East lo het. All mati tribes ke lo. Methang methang traditional attire. Denarong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.